Bienvenidos a Te Cuento un Clasicuento. Hoy mi vecina nos va a leer El gigante egoísta de Oscar Wilde, con la música de nuestro querido Pepo la Poble. Todas las tardes al salir de la escuela, los niños tenían la costumbre de ir a jugar al jardín del gigante. Era un jardín grande y precioso, con mullidas hierba verde. Acá y allá brotaban hermosas flores, tan hermosas como las estrellas, y había 12 durazneros que en primavera se cubrían de flores, y en otoño se cargaban de exquisitos frutos. Los pájaros se posaban en los árboles y cantaban con tanta dulzura que los niños dejaban de jugar para escucharlos. ¡Qué felices somos aquí!, se gritaban unos a otros. Un día el gigante volvió. Había ido a visitar a su amigo el ogro y estuvo 7 años con él. Al cabo de esos 7 años había agotado todo lo que tenía que decir, pues su conversación era limitada, y decidió volver a su castillo. Al llegar, vio a los niños jugando en el jardín. «¿Qué hacen acá?», gritó, y los niños salieron corriendo. «Mi jardín es mi jardín», dijo el gigante. «Cualquiera puede entender eso, y no permitiré que nadie más que yo juegue en él». Así que lo cercó con un alto muro y puso este cartel: «Prohibida la entrada. Los intrusos serán castigados». Era un gigante muy egoísta. Ahora los pobres niños no tenían a dónde ir a jugar. Intentaron jugar en el camino, pero era muy polvoriento y estaba cubierto de piedras y no les gustaba. Solían dar vueltas alrededor del alto muro cuando terminaban las clases y hablaban del bello jardín que había al otro lado. «Qué felices éramos allí», decían. Luego llegó la primavera y todo el campo se llenó de pequeñas flores y pájaros. Solo en el jardín del gigante egoísta todavía seguía siendo invierno. A los pájaros no les gustaba cantar en él, porque no había niños y los árboles se olvidaban de florecer. En una ocasión, una hermosa flor levantó la cabeza por encima de la hierba, pero cuando vio el letrero sintió tanta pena por los niños que se volvió a deslizar en la tierra y se echó a dormir. Las únicas en alegrarse fueron la nieve y la escarcha. «La primavera se ha olvidado de este jardín», exclamaron. «Así que viviremos aquí todo el año». La nieve cubrió la hierba con su gran manto blanco y la escarcha pintó todos los árboles de plata. Luego invitaron al viento norte a vivir con ellas y acudió. Iba envuelto en pieles y rugía todo el día por el jardín. «Este es un lugar precioso», dijo. «Tenemos que pedirle al granizo que nos venga a visitar». Y así llegó el granizo. Todos los días, durante 3 horas, repiqueteaba sobre el techo del castillo hasta que rompió la mayor parte de las tejas. Y luego corría dando vueltas y más vueltas por el jardín, tan deprisa como podía. Iba vestido de gris y su aliento parecía de hielo. «No entiendo por qué tarda tanto en llegar la primavera», decía el gigante egoísta, sentado ante la ventana contemplando su frío jardín blanco. «Espero que cambie pronto el clima». Pero la primavera jamás llegó, ni tampoco el verano. El otoño le regaló frutas doradas a todos los jardines, pero al jardín del gigante no le dio ninguna. «Es demasiado egoísta», dijo. Por eso siempre era invierno allí, y el viento norte, el granizo, la escarcha y la nieve danzaban entre los árboles. Una mañana, el gigante estaba despierto en su cama cuando oyó una música hermosa. Sonó con tanta dulzura en sus oídos que pensó que debían de ser los músicos del rey que pasaban. En realidad era solo un pequeño pardillo que cantaba delante de su ventana, pero hacía tanto tiempo que no oía cantar a un pájaro en su jardín que le pareció la música más bella del mundo. Entonces el granizo dejó de danzar sobre su cabeza, y el viento norte dejó de rugir, y un exquisito perfume llegó hasta él a través de la ventana abierta. «Me parece que por fin ha llegado la primavera», dijo el gigante. Saltó de la cama y miró hacia afuera. ¿Y qué vio? Tuvo una visión maravillosa. Los niños se habían deslizado por un pequeño agujero en la pared y estaban sentados en las ramas de los árboles.
En cada árbol había un pequeño niño. Y los árboles se pusieron tan contentos de tener otra vez a los niños que se habían cubierto de flores y mecían las ramas suavemente sobre las cabezas infantiles. Los pájaros revoloteaban y gorjeaban de gozo, y las flores se asomaban entre la hierba verde y se reían. Era una escena encantadora. Solo en un rincón seguía siendo invierno. Era el rincón más apartado del jardín, y había en él un niño pequeño. Era tan pequeño que no podía llegar hasta las ramas del árbol y daba vueltas a su alrededor llorando amargamente. El pobre árbol estaba todavía enteramente cubierto de escarcha y de nieve, y el viento norte soplaba y bramaba sobre él. «Trepa, pequeño», decía el árbol, inclinando las ramas lo más que podía. Pero el niño era demasiado pequeño, y al ver esto el corazón del gigante se derritió. «Qué egoísta he sido», se dijo. «Ahora sé por qué la primavera no quiere venir aquí. Subiré a ese pobre niño en lo alto del árbol, y luego derribaré el muro, y mi jardín será el lugar donde los niños jueguen para siempre». Realmente sentía mucho lo que había hecho. Así que bajó cautelosamente las escaleras, abrió la puerta principal muy suavemente y salió al jardín. Pero cuando los niños lo vieron, se asustaron tanto que se escaparon todos corriendo, y en el jardín volvió a ser invierno. Solo el niño pequeño no corrió, pues tenía los ojos tan llenos de lágrimas que no vio llegar al gigante. El gigante se le acercó por detrás sin hacer ruido. Lo tomó con suavidad en su mano y lo subió al árbol. Y enseguida el árbol se colmó de flores. Llegaron los pájaros y cantaron sobre él. Y el niño extendió sus 2 brazos, rodeó con ellos el cuello del gigante y lo besó. Y cuando los otros niños vieron que el gigante ya no era malvado, volvieron corriendo y con ellos llegó la primavera. «Pequeños, este ahora es vuestro jardín», dijo el gigante. Tomó un hacha grande y derribó el muro. Y cuando las personas fueron al mercado encontraron al gigante jugando con los niños en el jardín más bello que jamás hubieran visto. Jugaron todo el día y al atardecer fueron a decirle adiós al gigante. «¿Pero a dónde está vuestro compañero?», preguntó él. «El niño pequeño que subía al árbol». Era el que más quería el gigante. «No sabemos», respondieron los niños. «Se ha ido». «Tienen que decirle que no deje de venir mañana», dijo el gigante. Pero los niños le dijeron que no sabían dónde vivía, porque era la primera vez que lo veían, y el gigante se puso muy triste. Todas las tardes, cuando terminaban las clases, los niños iban a jugar con el gigante. Pero al pequeño a quien él amaba no lo volvió a ver. El gigante era muy cariñoso con todos los niños. Sin embargo, extrañaba a su primer amiguito y a menudo hablaba de él. «¿Cómo me gustaría volver a verlo?», solía decir. Pasaron los años y el gigante se volvió muy viejo y débil. Ya no podía jugar, así que se sentaba en un enorme sillón a mirar jugar a los niños y a admirar su jardín. «Tengo muchas flores hermosas», decía, «pero los niños son las flores más bellas». Una mañana de invierno miró por la ventana mientras se vestía. Ya no odiaba el invierno, pues sabía que era tan solo la primavera dormida y que las flores estaban descansando. De pronto se frotó los ojos asombrado y se quedó mirando. Era una visión maravillosa. En el rincón más lejano del jardín había un árbol completamente cubierto de flores blancas. Sus ramas eran doradas y de ellas colgaban frutos de plata, y al pie estaba el niño al que el gigante había amado. Con gran alegría el gigante bajó corriendo las escaleras y salió al jardín. Se apresuró en cruzar el césped y se acercó al niño. Y cuando estuvo muy cerca, se le enrojeció la cara de ira y le preguntó: «¿Quién se atrevió a lastimarte?». Porque en las palmas de las manos del niño había señales de 2 clavos y huellas de 2 clavos había en sus piecitos. «¿Quién se atrevió a lastimarte?», gritó el gigante.
Dímelo, así tomo mi gran espada y lo mato. No, respondió el niño, porque estas son las heridas del amor. ¿Quién eres tú?, preguntó el gigante, y le embargó un extraño temor y se arrodilló ante el niño. Y el niño sonrió al gigante y le dijo: una vez tú me dejaste jugar en tu jardín. Hoy vendrás conmigo al mío, al jardín del paraíso. Y aquella tarde, cuando los niños llegaron corriendo, encontraron al gigante que yacía muerto debajo del árbol, cubierto de flores blancas. Esto fue Te cuento un clasicuento. Nos vemos la próxima.